wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan, bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing di'afan yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anake Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane. Mitoni duwe utangan, kelahiran nganggo duwe utangan. Lho tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kono apa terserah, pokoke anak kula saged mangan. Ya ini memang takdir. Tapi kita sebagai mustahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kalau gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kalau pernah seminar di Jogja itu punya satu resep begini. Allah itu punya sunnah, di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin Pak Baha uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito nanti ada bunganya sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang, Allah punya sunnah barang halal pun bisa tumbuh. Saya ini misalnya ini bedean gitu. Cina anaknya lahir precet misalnya, di deposito 1 miliar, 1 miliar ini akan tumbuh besar. Karena deposito punya Pak Kaji sing sugih di 1 miliar, ditokono sapi. Kabeh. Nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja 1 miliar untuk sapi kira-kira. Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat dibanding pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh. Mosok Gus barang halal iso ngalahno barang haram. Paham ya? Sama kok sing melarat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere duwe deposito mau 1 juta. Demi anaknya di deposito no. Bungane 1 juta kira-kira sakulane mau 8.000 napa 800 niku. Pinten? 1.000 nggih, 1.000 nggih. Sekira-kira 1.000. Kowe Pak Kaji utawa ora kaji petani, duwe dhuwit 1 juta anak emprecet butuh kono pitik. Kabeh padha kabeh nggih. Kira-kira bungane dhuwit 1 juta ning deposito ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter putih. Banter pitik. Lah umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal itu napa? Ya kula sering diundang pakar-pakar seminar tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kalau pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka. Ngerangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Dari kula sering diundang misalnya bareng profesor jadi podo tekwarase. Maksudnya ini mboten repot. Cara gawe rumus mboten napa? Mboten repot. Kula mesti teko nak diundang ngoten iki karena jelas ya paling orang 6, orang 8 ndak lebih nggih. Nggo wong pinter pancen yo angel ngoten maksudnya niku pancen. Udah wong pinter sing waras yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah bahwa kehalalan itu bisa tidak kalah dengan haraman. Kita kadang cara berpikir kan diskriminatif misalnya. Selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat. Apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya ada beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank melarat. Tapi kalau riyen ndonga teng pangeran ya Allah, saya tidak bisa, tidak boleh menterlankan anak. Kalau agar mau ayat Faro itu izin ke pangeran. Gunanya apa? No ayat Faraid nak mati bludas malah sing lepas jenazah mesti nak wonten hak adami dihubungi keluarga. Ora duwe tirkah dite hak napa? Ada. Mati ra sopan. Mati mboten napa? Sopan. Padahal bayangannya Quran mati udah tirkah, nak tirkah dibagi. Sampai Nabi ngendikan idza mata ibnu adam ing qata amaluhu ilamin salasin dimulai sodakotin jariatin. Tapi nak rati sodakotin jariatin ya mata tenan, orang ilamin salasin, orang sodakotin mata beneran. Padahal jelas-jelas yang hadis ilah dimulai ilah min salasin apa? Pertama apa? Sodakotin jariatin. Jadi kayak nak mati kepingin orang ingkoto amaluhu, kepingin orang putus kudu dimulai duwe sodakotin jariatin. Au ilmin yang tafa'ubi malah orang alim ya ora. Paham ya? Au
waladin solikin nak ora duwe sedekah jariyah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engko ngaji dititipno wong. Misale mondok ada buat titipno wong iku, nah tepakan kiai ini kedonya perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang zalim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho bapak kula nurin kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan iku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho coba sekarang sampean lihat. Pengedaran narkoba itu dimanage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap. Sementara pengedaran kebaikan tidak dimanage secara tertib. Ngaji sak kabare, dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Itu mau dakwah kok ngenteni diundang wong. Aron sing ngundang nggih mboten purun apa? Dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak trimo. Mergo ora kelompoke dhewe. Mau apa-apaan. Ya kalau marah itu, ini biar jadi peringatan. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah. Sampai nabi-nabi mesti dongane Robbi habli miladunka zuriyatan apa? Thayyibatan. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan kok. Tenuannya dari awal wajah itu mesti melibatkan di amwalikum. Harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirka ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset apa? Perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat radhe popo blas mareni mun ngandel kula niku mareni. Napa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam. Karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedhus guru ya akan berkembang. Makanya saya bilang para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar itu kadang kumpul itu kan begini ya. Bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim apa? Syariat. Sehingga sing dihitung reputasi BRI banding bank muamalat, reputasi BNI banding bank BMTIM. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi Pak. Sapi, belajar sapi 1 miliar ini ngomong penggemukan kok cepat juga. Wes banding paling sial, paling kecepet sitok mati, paling banter. Nah, kecepet mati podo, dan di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kalau bank Senturi, waktu ini kan jadi apa? Bangkrut. Ini penting kalau aturakan, karena zuriyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim, ini rumah agen. Nabi Ibrahim ketika dakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi sar'in inda baitikal muharram. Terusane sebuti, Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat samarat. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong ya Allah supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan, sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Tenggene juz setunggal ki wonten teng surat Baqarah. Rabbij'al hadza baladan aminau warzuq ahlahu minas samar. Apa Nabi itu kedunya? Apa Nabi itu materialistik sehingga setiap kali donga mesti ngelibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup, pasti apa? Sampai anak Julius benas sajdatan yang diwari warzuqni, orang Rabbi firli tok, Rabbi firli warhamni wajburni, jangan apa? Warzuqni. Sing biasanya nak ngomong ra di dhuwit oleh ngomong cokol kolah fase warzuqni.
Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sampean tanya, bandingannya gimana Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron-sinetron niku. Sing numpak cawayu katokan cuwekak mbluwotor, supire iku mantan santri wetunan. Nak diundang pas salat dienggo sentak-sentak. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di donya ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir ya, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi yang baik, karena dimulai dari anak kita lahir. Dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak melahir, aku melarat misalnya kayak pitik loro. Coba pitik didol ke bapak rokokan. Itu kan lucu. Bisa dimulai dari hal-hal yang mudah, nopo? Bisa. Kulo sering nangisi umat Islam. Kulo sering diskusi dengan orang-orang yang punya perhatian pada umat Islam. Sebetulnya kehalalan itu bisa menjadi aset yang kuat, sama seperti keharaman juga menjadi aset yang apa? Kuat. Ini mau jadi titai pangeran. Kullan numituha ula iwaha ula imin atoi rabbi. Ini ayat yang sering saya pakai saat seminar tentang kekuatan halal dan haram. Kalau bandingkan misalnya ngeten. Teng ayat itu kullan numituha ula iwaha ula imin atoi rabbi. Kebaikan dan keburukan itu sama-sama punya potensi rezeki. Sama persis. Yaitu tadi, bank haram punya deposito riba, ngasih lo duit akeh. Ternak sapi halal juga ngasilkan duit akeh. Jaringan kerja juga sama. Pusat prostitusi di Doli, yo ngasih lo duit akeh. Di situ ada becak ngetero hidung belang, ada taksi ngetero hidung belang. Karena 24 jam buka, ono warung mie ayam, mie rebus, soto Lamongan dan sebagainya. Paham ya? Artinya ya waron doni ngono kabeh golek rezeki di tempat yang 24 jam buka. Ngasih lo duit, jadi misalnya kono ditutup supir taksi ya kelapaan, ojek sing mangkal ning kono ya kelapaan, paham ya? Bakul soto gini apa? Tapi ya sama, makamnya Sunan Ampel ya sama, karena 24 jam ono ziarah, akhirnya taksi ya payu, sewanan bis gini apa? Payu, soto Lamongan gitu payu, gerai tasbih kitab ya payu, sama nih gini Doli gerai nopo kondom gini apa? Payu, obat kuat gini apa? Payu. Artinya sama, sebetulnya dari segi teknis sama. Kebaikan juga punya pola yang menghasilkan uang, keburukan juga punya pola yang menghasilkan apa? Uang. Loh konser musik itu ya podo ngasih lo duit panitiane ya badi. Kadang pengajian sing nakal-nakal panitiane iso badi podo. Sama. Loh itu hebatnya Allah, bahwa kebaikan sebenarnya tidak pernah kalah dengan keburukan. Cuma akan menjadi ironis ketika keburukan dikemas secara manajerial baik, sementara kebaikan dikemas dengan manajerial acak-acakan. Ini yang menjadi naif, menjadi ironis. Ya gitu, kados Hawaii, Hong Kong, wisata internasional yang ngasih lo duit. Siapa sih rasa sepakat nak Mekah Madinah yang ngasih lo apa? Duit. Artinya selalu kita punya bukti bahwa kebaikan juga menjadi aset apa? Ekonomi. Paham ya? Tapi kenapa kita lembek? Pas bolak-balik ya menjen ngono-ngono bebas, ngene wong apik ora bebas ya. Urusan bebas mbek napa? Gak bebas. Kowe ternak sapi mbek turu-turu klunak-klunuk, iki wis ngasih lo dhuwit, mbok tinggal jamaah, mbok tinggal duha ya ngasih lo dhuwit. Padha Cina ngapa-ngap di deposito ya ngasih lo napa? Sama. Cuma ironis ketika orang-orang yang baik ini tidak berkompetisi secara kuat. Sakober. Sementara kejahatan bergerak kuat. Makanya dalam sebuah hadis Nabi ngendikan al-mu'minul qawiyyu khairun minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat itu lebih disenangi Allah. Sebagian riwayat khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat itu jauh disenangi Allah ketimbang mukmin yang lemah. Maksudnya kuat dalam menghadapi kebatilan, kuat dalam berkompetisi melawan maksiat, kuat dalam berkompetisi secara visi, secara program. Timbang mukmin sing ngapa-ngop, iso mangan piro-piro, piye meneh. Urip ning donya ngenteni mati kok repot. Kowe mati ra apa-apa wis tuwel, anak lagi lahir wis ra dipopo nih.
Kowe kepengen mati suwayae lah, anak lagi lahir wis setengah mati mergo ora apa-apa ora dipikir. Mulane ini harus jadi pengalaman gitu, bahwa makanya gitu, pentingnya ngaji kalian ulama ngoten gitu. Sebetulnya masalah agama itu tidak sederhana gitu. Tidak sederhana, dimulai saking zuriatan apa? Thayyibah. Dan zuriatan thayyibah selain kekuatan rohani juga dibina secara materi. Nyatanya Nabi Ibrahim piyambak saat Ismail diletakkan di Mekah, termasuk yang diminta adalah warzuqhum minas samar. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samar. Intinya termasuk yang dimohonkan Ibrahim adalah yang terkait dengan rezeki. Bon gini harus jadi pengalaman kita ya. Sebab niku Bani Adam ini menjadi terhormat kalau dia sesuai aturan Allah itu halal. Dan di zaman akhir halal itu grogi dengan keharaman. Tapi grogi ini grogi yang salah sebetulnya. Lalu kalau sakniki mikir ya, kados masalah pilpres, masalah pilkada, pileg, pemilu legislatif kalau mikir ya. Sebetulnya PR-nya Kiai itu gampang. Mesti diridani pangeran itu gampang. Bikin pola pikir masyarakat itu sehat itu saja. Sampai Anda harus takyin menyatakan dukung si A atau apa si B. Kalau nu angger tahajud ngerasa dosa be pangeran ngeten. Sistem yang tidak bisa kita tentang ning akhir zaman itu kan sistem demokrasi. Di mana satu orang satu suara. Nah, kalau sudah satu orang satu suara, maka PR kiai, PR ulama itu hanya satu, menciptakan masyarakat sing cara berpikir Islami itu saja. Karena dengan berpikir Islami maka pilihan itu akan dijatuhkan pada calon yang lebih dekat dengan aturan apa? Islam. Ya saat ini ngeten, ini contoh paling gampang ya. Kalau sistem demokrasi kan satu orang satu suara. Misalnya jumlah lonte di Indonesia 50 juta, jumlah santri 20 juta, itu menang di kira-kira. Misalnya jumlah maling itu 50 juta, jumlah wong saleh 20 juta, menang partai maling. Karena sistem demokrasi suara lonte yo sitok, suara maling yo sitok, suara koruptor yo sitok, suara santri yo apa? Sitok. Berarti untuk kompetisi ini sebanyak mungkin kita menciptakan santri berpikir Islami, masyarakat berpikir Islami, sehingga suaranya dia akan diberikan pada calon yang Islami. Mungkin sampean iso bayangno, misalnya sampean calon DPRD Surabaya, ada sering kampanye ngeritik doli, mesti ngomong ramilah gue itu. Pemenang ada kampanye, wah kalau saya menang saya tutup, wah mesti diceng. Ya sama. Misalnya orang calon presiden atau wakil presiden terkenal anti tahlil, wah serasido, orang roh, serasido. Mereka resiko ngadepi kaum nanti. Ada sing buat tahlil bora, pokoknya rata anti tahlil. Nah sebetulnya dengan sistem demokrasi ini kan kompetisi terbuka. Sejauh mana kita menciptakan masyarakat yang cara berpikir Islami, sehingga suaranya satu ini ya diberikan untuk sesuatu yang Islam. Gitu, nah, dalam hukum Islam bukan mungkin toh demokrasi itu benar. Kalau dalam hukum Islam kan orang yang salah itu tidak punya hak pilih. Gitu, dalam hukum Islam wong nak fasik, misalnya lonte, WTS, bajingan, maling itu ora duwe hak suara. Mana ada hak suara untuk negara, ngawekno anak dhewe lu rasah. Gitu, hukum Islam mau fasik, kemana ada ngurusi wong liya, ngurusi awake dhewe mboten apa? Sah. Sehingga dari awal suaranya ini memang dihilangkan. Paham ya? Tapi dalam hukum demokrasi kan sama, kan orang nakal sama orang soleh sama-sama satu apa? Satu suara. Nah dalam hukum Islam yang fasik, niku dadi wali mon mboten sah, dadi wali anak dhewe mboten apa? Mboten sah. La ilayata li fasikin. Mulane lewat ngaji niki sampean kudu pinter-pinteran strategi. Mulane dawuh Abdul Qadir Al-Jilani, seseorang itu tidak berhak jadi tokoh agama kecuali punya 3 hal. Termasuk ilmal ulama, wa hikmatal hukama, wa siyasatal muluk. Strategi ngatur kerajaan. Gitu, dawuh Abdul Qadir termasuk ulama itu harus punya siyasatal muluk, ilmal ulama, wa hikmatal hukama. Nomor 3 wa siyasatal muluk, strategi kerajaan. Jadi wow, sampean bayangkan, nah anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber, wis duwe aset 100 juta. Uang puber di aset 100 juta, merga ini kira-kira lah itu cek iso mlaku danga.
Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal bis iso dangak. Sing anake Kiai Saleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong pas puber. Kok dangak? Takok piye ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Umpamanya ciri agama itu berkompetisi, fastabikul khairat. Piye oleh jupuk setar, wis jupuk setar, sampai sekedar mempertahankan hidup boten sakit. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Zurriyatan apa? Dia. Mengenai ayat ini harus populer bahwa Quran itu takut sekali ada generasi sing zurriyatan apa? Dia. Ya lewat ngaji ini sampean mungkin langsung dipenggali, terutama sing badhe kawin-kawin sing wis kecelakaan yo wis sing baleni. Kita harus apalagi sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Kalau tirakat mboten kudu sampean poso niku mboten nggih, misale sampean biasa marung boros gak boros mergo demi anaknya. Misalnya di duit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek demi anaknya mbok investasi kan mudah, sebetulnya mudah kan. Ciri agama itu mudah, yuridu wa bikumul yusra. Kados kula tadi mun gak ada anak kali. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir sampeyan anakku melarat minimal di omah. Kula di omah 3 4. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula anak-anakku 4 itu sitok-sitok. Dadi nek neng-nengan wis wae rasa omah kan bisa dilian. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik buatan. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Pulau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krana imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasyr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik ku sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sahabat dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim. Ini ku ceritane sahabatin Pidina. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah timbang jenengan ning Mekah disio-sio pindah mawon teng Madinah. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaiku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat muhajirin. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenis tabawa'ud dar. Kuwi iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling tidak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Coba ustaz-ustaz ning desa iku pikirane dakwah banter omah numpang. Kok nak rapat aja ning omahku. Nak mertamu aja jam sakmene pas ana IP-ku ana mertuaku. Waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nak dolan aja yamine pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamine pas IP-ku nyetel di TV. Ora lara. Jajal om dhewe. Gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh sing wani ngloro iso mau mae. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Madinah itu disebut Darul Hijrah. Omah itu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran tabawa'ud dar wal iman. Nah kita sekarang itu lemah sekali. Kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, nyai tanpa visi. Mbah sak mlakune, piye meneh dhisik-dhisik yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang enggak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno pangeran, mergo kalah kompetisi.
Riyen sampean tak ceritani, ini kula cerita khas seorang alim, kula cerita. Sahabat riyen saking kuwatire setiap saat perang karena kondisi napa? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat marat-marat iku nak tenggalep nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu karwane kok nak ngongkon. Perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sedhe panah ya kowe lagi gawe karek barek manah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi wasari'u fastabiqu. Wasari'u lan gegancangono sira kabeh. Musaro'ah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan. Cepet-cepetan. Fastaku maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh semua bentuk kebaikan dengan si wasari'u fastabiku fafirru ilallah. Firar melayu nama melaku melayu. Nah kita mboten senengane duwe filosofi alon-alon asal napa kelakon. Wah sing dolim dua antar yo keyok masuk adat-adat tapi kalau mboten kampanye lebih cepat lebih baik mboten. Enggak pas ngaji ngeten istiqomah wae jari MC mugi-mugi mlaku berarti lanjutkan. Wah ya repot banget. Wah bakas pitik jari pro rakyat mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bakas pitik berarti pro napa? Pro rakyat. Wah yo parah tenan. Mboten kula mboten nate guyon nggih, pancen kula serius nggih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati 2 rakaat saking takutnya kalau hadis itu dhaif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan cek and recheck secara ilmu jarhu wa ta'dil sudah dicek. Tapi awas semantan masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se-ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ini ngarepe sampean paling banter sampean kecewa terus rasa seneng kula iku sepele. Ya ora sepele banget. Ora disenengi wong biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh mau nek kiai. Nah, kula niku dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng ana sing gedeng, dadi kiai ya ana sing seneng ana sing gedeng. Regane urip. Maling gak maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene yo duwe ikatan. Maling dhewean yo ora iso. Paham ini perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u, fafirru, fastabiqu. Ndak ada yang bahasa umsu kon mlaku mboten. Fafirru ilallah. Kanjeng Nabi itu hadis-hadis yang ngoten al-firor ya ibadah ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini tak hadis bin Iman. Kalau tak hadis bin Iman. Kalau nu duwe jamaah kata, sebagian mereka orang kaya. Nggih, sebagian mereka orang kaya, sing duit miliaran. Nanti tanglet kula, Pak Bahak, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Bahak dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat. Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan literal di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah apa itu jadi amal baik saya Pak Bahak? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu enggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat nikah. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh Pak Kaji. Umpama ora ada di masjid, ora ada di madrasah, tetap dalamnya Pak Kaji. Engkau subuh-subuh nabi metu nggawa tasbih, maghrib ono Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal,
Teweka wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah gawa minuman ngefly. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini itu dengan sendirinya meskipun tidak masjid loh ya. Dengan sendirinya tangga-tangganya kayak gini klap ning pinggire sungkan. Oh iku Pak Kaji soleh, pegane maca Quran, sungkan gini klap gitu. Berarti radius dari Sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean di dunia hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedzaliman kemaksiatan. Niku seneng. Nggih Pak cocok. Kula nggih ra rugi, maksudnya dik sak miliar. Kula nggih tetep derekno jenengan, artine eling akhirat. Tapi ki aja ki tomak, karena aku ra manfaat wae tomak nak. Mulane dadi kiai yo tirakat bareng. Cara kiai ini ra tirakat, lha subangno pondokku tak go bangun pondok dadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin niklab atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun guys, nek mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah betul napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tanpa tuan toh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tanpa napa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji go tasbih. Nah sing duwe wong nakal mlebu metu rambute pilokan go gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kula cerita Pak saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali. Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya. Karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi. Kula nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Maimun Mbah Mat nggih. Kiai Maimun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Maimun. Kula cek eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu murtranya Bakhil. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin ke tanah di kawasan situ. Itu dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. Kowe atok ra kaji timbang tanah iku mbok dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal enggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana taat nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana taat minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Ya sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggire wis serbung. Serbung ya rontok lokalisasi setengah ngoten. Lah berhubung saiki digawe warunge basake ana santri nggo Alfia, ana ketunan mireng nggo Alfia, kesak-kesek. Soale walhasil pas tak bingung lah warungan ketunan. Lah anak iku sing tuku wong nak. Sing bengi ya bertebaran nggih wong. Nakal. Berhubung warunge santri. Lah malah kiai-kiai komentar kiai kok kedonyan. Lah yo repot musa wong drengki ora ora ijtihad yo. Oh, ora ana kiai sugih jare kiai napa? Betul ya, mbok ijtihad sih dul pikir. Utake mesem mulai gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon ya napa? Barang kiai suka dari kiai napa? Lho kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan ya itu tadi hitung-hitungan ijtihad, sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai pikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong nggo jalalain ku asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misalnya ning kene ku ana wong sugih nakal, misalnya. Terus dia ini suasana nggo gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggo kitab sing isin. Mergo kalah kuat kelompok sing nggo napa? Gitar. Tapi nanti yang nggo kitab oleh kuat sing nggo gitar sing isin itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja di perkampungan orang nakal. Diambake tiyang sugih.
Gus saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya senang jenengan. Cara jenengan dipakai apa? Ki nggih pondok putri. Lah kula ora kiai kok nggih pondok putri. Tapi ono syaratnya kudu mewah. Nah elek haram. Nah terus fatwa, nah elek napa? Haram. Lah terus tujuannya apa Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya itu 200 meter persegi, sing sitok tak ada kok pol kulon, sing sitok tak ada kok pol wetan. Lah tujuannya apa? Wes pokoke anut ngono pokoke nek dadi lagi tak kok meneh tujuannya apa. Mun dadi kondo. Terus kalau ceritane, sampean gak kudu ngalim. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di Pondok Timur, sorenya di Pondok Barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong melaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing izin, nah suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor izin, ini hukum sosial. Lalu mandi tenan, saat ini pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa katokan cekak minimal celana izin, mergo kan kontrasi nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Katokan cekak. Lah nek celanan ada mirip to Kak. Gak jumplang teman-teman. Ini pentingnya kompetisi. Ya, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye loh, memang sama lebih cepat, lebih baik, buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah wasari'u. Semuanya bentuk cepat, firor. Dan sampean khawatir darah ini kalau kampanye ya kalau sudah baik lanjutkan kan gampang itu. Niki pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad untuk guru-guru. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten tiang-tiang Blitung niku nek ape adol tanah teng Cina dikandani. Iki adol tanah kok apa? Nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina, atok ora kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham ya? Kalau terus buatan gedeng Cina, buatan Cina sing apik nggih mbok kathah nggih masuk Islam nggih kathah. Cuma efek kan ini bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore ya maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tas. Saapi-api wong dolim to nggawa gitar ngalor ngidul, magrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah nek elek terus dadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting iki, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nanti duit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nek sampean ra sugih kaya kula misale, iki santrine sing sugih. Nek sampean ra sugih ra dikanca wong sugih Gus pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ra dikanca wong napa? Sugih kok entek urip kok ya wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih. Ajaran kula ngoten niku diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenan. Nggih Gus tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nah tak tukono tanah sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan. Minimal itu menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri yang di tanah teng pinggir kota. Sering kegodo, artinya sangka tuku 600 juta saya ditawar 2 miliar, sering kegodo. Pak Bah ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu, sudah naik tinggi. Coba beno. Wah sebenarnya betul kudu sing tuku luwih saleh timbang sampeyan, itu udah udi. Kula niku krasa tenan nggih sawise ngaji kulan numiduha ula wa ula min atau inapa rabbi. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki, Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasilno dhuwit, kiai pengajian yo ngasilno dhuwit. Wisata Hongkong yo ngasilno dhuwit, wisata Ka'bah yo ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul sing maksiat melejit. Ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Diangkat. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan nggih. Rasulullah itu wafat,
Iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Yaiku ana presiden, ana umara, ana wuzara. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Yaiku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Sam Muawiyah, di Medina, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negarane santri dimanage secara amburadul. Akhirnya kiai soleh ditamu nanti jam 11 bengi. Pak Kiai wapi, antamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai mate, ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasen kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki kah? Semong zalim ngatur negara tertib, tamu kudu prosedur. Ini penting. Ana sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis sahake ngandel aku nyai ku wis suwi. Susah dadi kiai ra tertib ku susah. Ya contoh gampang kiai sing enggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apian, anggur wong bertamu. Padahal sing sering bertamu iku nek wis kendel bertamu ning kiai sapa wae ditamoni wong iku. Wong niku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Agar sing sering sowan sampeyan takono kiai liya terus lha iku ya sering sowan kiai iku. Mau iso napa? Hobi. Jare nak sowan kiai adem atine wis nek ngomah bojone ngamukan. Sowan kiai kan ya aturane to. Misale di jam yang memang jam menerima tamu. Terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama. Coba bandingkan dengan zaman sahabat. Sahabat itu sowan Kanjeng Nabi nggih sowan. Tapi karena Nabi itu tokoh agama, takokannya juga agama. Misalnya ana sahabat sugih, takokane sepundi? Yas'aluna kama dza yunfikun. Nabi kula niku sugih. Duit kula baleni malih. Nabi itu hubungannya kenal manusia ning Allah Subhanahu wa taala, zat paling hebat. Tapi manusia Mekah kepingin ngukur kenabian mau terima nak iso berhasil mengeluarkan air. Nak masalah ngeluarno air ora kudu nabi, tukang geologi ya iso, manuk hudhud nggih. Nah sampean tanglet, tapi Mekah itu tandus Gus. Kan butuh banyak. Iku mau klaim tok. Iku akal-akalane wong kafir. Nabi Muhammad teng Mekah itu sudah generasi yang kesekian. Wong sangka Sayyid Adnan mawon pun generasi ke-6 ke-7. Napa malih saking Nabi Ibrahim. Dan tidak ada sejarah penduduk Mekah mati karena kelaparan atau karena kehausan. Kula baleni malih. Nabi di Mekah itu pun generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Artinya sudah ada kehidupan sebelum Nabi Muhammad. Kenapa setelah ada Nabi Muhammad malah seakan-akan butuh air? Padahal tanpa Nabi Muhammad pun air sudah tercukupi. Buktinya sebelum itu ada kehidupan. Bobi carane entuk nyatane do urip bukan berarti tercukupi airnya. Nggih mboten. Tapi saiki ana Nabi Muhammad digawe ukuran Nabi ora ana iso ngeluarkan. Niku tak anut napa tak anut? Ngengel-ngel napa ngengel-ngengel? Nabi teng Mekah niku kan sudah generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Nah saking Nabi Ibrahim malah entah generasi keberapa. Toh mereka bisa hidup, bisa beranak pinak. Artinya mereka toh bisa menyelesaikan masalah air, masalah pangan. Kenapa sekarang ada Nabi Muhammad sing kenal nang Allah malah dipersulit, dijak bakas urusan banyak. Iku waktu gale misalnya pulau kiai sampean melarat sedurunge kenal kula. Bareng wis melarat kenal kula Gus, kula dongakno supaya rezekiku jembar. Bareng gak mandi jare dongaku ra mandi. Yo kowe mulai dhisik wis melarat terus sedurunge dongaku ngobos kowe wis melarat. Saiki baru bunjuk dongaku sawangane maratem krana dongaku gak Lu mlaratem sedurunge kenal aku, paham? Iku perlu dicatet tuh. Jadi kok tulis ning buku mlaratem sedurunge kenal aku. Saiki bareng kenal aku yo donga mbok waca ora mati ngait-ngaitno aku. Lu mlaratem agawan dhisik. Saiki donga ngobos iku memperlancar tradisi dhisik-dhisik ngono ae. Paham ya? Lho boten ini perlu dibahas ben wong boten salah paham. Sekarang banyak orang minta ijazah kiai bareng diwaca ramanti wah dongane kiai ngobos nyatane rezekiku tetep angel. Lah iya angelmu gawan ngobos apa gawan dhisik-dhisik ya. Wong sedurunge ngobos wis kangen. Nggih betul. Senengane kok nyalahno wong liya. Waktu kali ke jejodon aku jontok kowe tambah melarat. Kowe zaman cilik ya wis melarat rong rabi ya wis.
Lah saiki lho melarat wajar to, melarat dhewe nek melarat meneh gawe wong liya malah buyute napa? Lah iku ciri utama wong munafik, wong ra bener senengane nyalano wong liya, ngait-ngaitno wong liya. Nabi Muhammad itu saiki dadi nabi parek pangeran. Tapi wong-wong kafir Mekah nyalahno keparekane mbek pangeran nak ora iso buktekno iso gawe sumur. Iku padha kaya nyalahno kiai sing marai tahajud, marai salat mbok salah nomor go ra dadekno sampean sugih. Mane kula paling mboten purna. Ana tamu ya duduk karo sugih tamu tenan. Tak pisoi tenan ben kula kiai Quran lah. Ya ayo jek. Udah dadi mati sugih tak nggo dhewe. Kiai urusane kan alam manusa ning Allah Subhanahu wa taala. Nak yo waris tahajud tak warai. Yo waris salat bener tak warai. Nak carane golek dhuwit pinter sampeyan. Sampeyan ana ngawure kula rapati ngawur. Ya biar tidak salah kaprah. Nanti kita akan mengalami kayak kasus-kasus Mekah. Iku wong kafir-kafir nganggep keparekane Nabi Muhammad be Allah dikomersialno, dimaterialno. Yaiku Mekah kudu dirubah kayak Mesir di Bengawan nih. Niku kecelakaan. Mekah itu mulai dhisik ya kesulitan air, tapi toh nyatanya bisa hidup dari generasi ke generasi. Lho saiki ana Nabi Muhammad kok ditugasno urusan banyu. Apa sedurunge Nabi Muhammad ra ono banyu kan ya ada. Mulane kula mboten seneng mbek pengamat-pengamat pondok itu melahirkan kemiskinan. Urung mondok wis melarat. Nak sugih bareng mondok melarat itu salahe pondok. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Malah nang mondok mergo melarat kok. Mergo sugih kok kuliah apa? Kok malah pondoke disalah-salahno jare menciptakan kemiskinan. Iku melarat gawan mulai cilik. Sedurunge mondok wis napa? Ngono iku salah kaprah iki mergo ngoten niku bolak-balik perkara kakean hijab uteke bek napa? Hijab. Mane kula nak masalah hijab ngomong nganti ndredeg. Maksudnya wong Indonesia piambak katut-katut. Saiki presiden Habibie loro kabeh, kok Mega jari cek loro kabeh, Gus Dur loro kabeh Mega. Ana koyo kowe presidene malaikat Jibril loro. Umpamane laramu gawan. Mau melarat dari salah presiden, salah bupati, ini salah lurah. Rupang saku zaman Presiden Soeharto sing suka tetap suka. SBY sing melarat ya tetap napa? Melarat. Senengane kok ngait-ngait mbek wong liya. Paham, ini penting kula aturaken, itu tradisi kemunafikan, ndak gentleman. Paham ya? Niki kula matur bolak-balik ya. Jadi jangan sampai agama itu dibawa-bawa ke masalah materi. Nanti ukurannya materi. Waktu gale teng tradisi kita masih ngoten. Bareng melarat kenal kiai, jika ijazah tetap rasuke jare dongane kiai ngopo. Lho melarat tapi sedurunge donga ngopo wis melarat. Paham ya? Iku tunggale kowe mlaku, bareng mlaku entuk ontel. Saiki aku ora krono sepeda ngopo, disi-disi ya wis mlaku. Cuma tepakan saiki nggawa ontel ngopo perbedaran perkara ni. Ajane sedurunge ya wis mlaku kowe. Dan ini kita harus berlatih cara berpikir untuk menuntun kita ke ilmu hakikat. Mulanya jari hikam fakru kadzatiyah, bahwa kamu butuh Allah itu dzatiyah, sesuatu yang nggak bisa ditawar. Mbok ya sungkemain pangeran, ra usah ngait-ngait to mbek wong liya. Sehingga kita punya kenyamanan hidup. Orang ini iki ora kemproh-kemprohan ngene iki. Marat-marate dhewe jare kakak sugih ya ora nyapakati, iki Pakde sugih ya ora nyapakati. Lah kowe dhewe iso nyafaati awak, malah wong liya kok nyafaati kowe. Kalau Pakde wajib nyafaati ponakan, perkara unsur Pakde. Mestine kowe dhewe perkara unsur kowe luwih wajib nyafaati kowe dhewe. Paham ya? Kok malah nyalahno Pakde napa? Balik. Kalau orang lain bisa salah karena tidak bisa ngurus kamu, kamu lebih salah karena tidak bisa ngurus kamu diri sendiri. Utek lho, mulane uteke kudu diservis, dicuci, utek-utek drengki hasud. Nak kowe ra ngrumat perkara salahe Pakdemu sing wong liya, mestine luwih salah kowe sing ra iso ngrumat awakmu. Saiki kowe ra adus salahe Pakdemu pesalam. Mulane jari Imam Ghazali nak ngenyek wong percaya nasab, jari Imam Ghazali nak ngenyek. Wong-wong percaya nasab, jari nak Pakdene utawa mbah-mbahe wong mulya, dekne katut wong mulya. Dia percaya ngono perkara hukum khayal. Di mana wong jari sampeyan ditulung bae Pakde. Jajal saiki ning hukum materi apa wani?
Hal yaktafuna bi akli abaihim an aklihim. Saiki misale bae mangane aku putune rasa mangan wareg dhewe. Jadi Imam Ghazali itu sakit memprovokasi wong ben percaya amale dhewe ini sakit. Dene nyontokno. Orang sering dalam kesalian iktifak bi abaihim. Orang sering dalam kebaikan iktifak ngalap cukup be bapak-bapak. Ya, aku babahku wong saleh darah didongakno. Paling gak kecipratan sapa. Tapi apa mereka berani dalam hal urusan makan? Mbahku dhisik ya mangan, saya kira usah mangan kok warak dhewe. Mbahku dhisik ya wis ngombe ora usah ngombe kok ora yo seger dhewe. Jari Imam Ghazali. Betapa manusia itu dipek menangi dhewe. Kalau mereka berani mengasumsikan amalnya mbahnya sampai ke dia, harus makannya dia juga sampai ke dia. Mbah-mbahku dhisik ya wis kawin, saya kira usah kawin. Yang bekar-bekar dhewe. Darnya kalau cerita ya, betapa manusia itu mudah didikte oleh khoyali. Kue dhisik ya wis melarat. Zaman Pak Dim melarat kue ya melarat. Zaman kakak melarat ya kue melarat. Lha saiki Pak Dim sugih, kakakmu sugih. Seakan-akan melaratem dengan sebab Pak Dim gak ngurus, kakakmu gak. Padahal sedurunge kakakmu sugih bareng-bareng melarat. Saiki kakakmu sugih kowe ngunsur melarat mergo kakakmu gak ngurus. Iku drengke napa drengke? Lah anak melarat krono kakak ngene bener kowe ndek sak miliar dicolong kakakmu. Terus kowe saiki melarat bener melaratmu krono kakakmu. Iku bener nang ngono. Mboten padha melarate cuma kakake mentas sik. Lah saiki bareng kakake mentas sugih jare melarat mergo kakakmu gak padha. Mekah itu sudah kesulitan air mulai dulu. Saiki bareng Nabi Muhammad ngaku dadi nabi parek pangeran disalahno wong parek pangeran kok ora iso ngrubah Mekah dadi subur. Lah itu udah ada hubungannya dengan kenabian. Pareke nabi ning Allah tentu ngajak manusa melok parek Allah. Tapi aja kaitan masalah-masalah dunia. Mergo masalah duniawi ngendikane Nabi antum a'lamu bi umuri dunya. Luwe roh kowe urusan dunia timbang aku. Ini penting kalau aturakan ini tesih sabab ya niki diurutno kalian Allah mergi tesih sabab bolak-balik mergo manusa sering didikte jenenge khoyali wahem asumsi karepe dhewe nuruti karepe ini penting kalau aturakan lan nu'minalaka hatta tafjura lana minal ardi napa yang dua autakuna utawa ana matlaka kedhe sira iku laka kedhe sira apa jannatun perkebunan bustanun tegese perkebunan min nakhilin saking kurma wa inabin lan anggur fatufajjira mongko mancurna sira Muhammad al anhara ing pira-pira sungai khilalah ing tengah-tengahe jannah wasatuha tegese ing tengah-tengahe jannah tafjiron lan mancur tenan nabi iki dijak bakas ngoten utawa paling gak ngene lho matke dadi nabi Mekah dadi perkebunan anggur sing ning sela-selane ana mata air atus kita utawa iso nggugurna sira asama ing langit kamaza anta kaya oleh nyata sira Muhammad alina ing atase kisah kowe gugurna ta nyeblokno kisapan ing pira-pira bongkahan meteor kita antek sing pira-pira bongkahan apa meteor to ngene lho mat kene ora tak percaya terus langit tumplek jadi terus bar tadi utawa teko sira mat billahi ngajak Allah wal malaikat dan malaikat kok bilang hal depan-depan ngokang aku utusane pangeran kali-kali pangeran teko gandeng kowe lho mat teke muqabalatan hale adep-adepan wa iyanan lan hale terang-terangan kita meripat fanarahum mongko ningali kita hum ing Allah lan malaikat mulane sampean nak dadi kiye tak warai cangkem elek ngadepi wong nakal iku dicangkem napa terus sering ditakok Gus Kiai kok ora jaduk kau gak jaduk cara baca tedah ya terus Kiai kudune jaduk sing ngudokno sapa nak sing ngudokno kowe jaduk dhewe to. Kowe sing ngudok-ngudokno kok wong liya sing kon lakoni ya gitu. Kalau kiai harus jaduk, sing mengharuskan itu siapa? Kalau mereka ya mereka sendiri harus jaduk, yang mengharuskan mengaku dhewe atau mengharuskan kiai jaduk. Makanya jadi kiai itu jangan didikte oleh keinginan masyarakat. Kalau keharusan kiai harus sakti, harus dungane mandi, harus apa? Harus ini kata siapa coba? Kalau kata mereka ya silakan mereka mewujudkan sendiri, jangan nuntut orang lah. Mereka yang mengatakan harus gak pecus nglakoni dhewe wong liya kon pecus. Lah kok penak? Kok napa? Lah karepe wong Arab nggih ngoten, dekne dhewe ya ora pecus nekano Allah baris. Ya ora pecus nekano pangeran be malaikat. Kok Nabi Muhammad
Dikon apa? Pecus kon iso. Lah nakalan ndekne dhewe ora pecus wong liya kon apa? Itu kali ketukaran bojo terus wong liya kon ngandani ben kule kok dhewe ora pecus wong liya kon ngelem-elok. Nah itu ciri utama enggak kemandirian bangsanya. Mulane kalau kadang seneng negara-negara modern. Kita ini enggak punya kemandirian. Ngurus bojo cengeng, ngurus keluarga cengeng, ngurus tangga cengeng. Senengane nglibatno wong liya. Iku kayak kafir Mekah adat. Senengane wong liya sing kon kangelan. Wong liya sing kan apa? Kan. Kita tidak punya cukup gentleman kesatria bahwa urusan kita urus sendiri. Nah dari kiai teng Jawa niku lara nggih perkara ngoten. Kula riyen kawin niku Pasuruan sange Yogya ngebis Jambakan hakon seksine kan. Kawin kan iku dhewe teko dhewe. Ke kita ini sering dijebak oleh ukuran masyarakat sendiri. Mereka ngawekno anak-anak dhewe terus gawe ukuran. Kiai nak ra teko gak ngergani aku, tangga ra teko ora ngergani ndekne, pakde ra teko ora ngergani. Sing gawe takrif kudu teko kan ndekne dhewe, bareng mulya ora teko diabseni. Iku tak undang ra teko gak ngergani aku, iki tak undang ra teko gak ngergani. Sing ngongkon ngundang ya sapa? Sing gawe permainan iku ya sapa? Lah enake ndek nek diundang wong ra teko penak, aku dhewe diurusan sih. Penak dipek menange. Mari dunya rusak ngoten iki. Sama seperti kita nuntut pejabat, kita sendiri jadi rakyat tidak baik. NPWP ra duwe, bayar pajak ra gelem. Lah nek ana ratan elek nuntut. Lah kowe dhewe tau bayar pajak. Sepeda milih pedotan. Bangun rumah ya ora usah surat mendirikan bangun. Kita ini kan rakyat paling nakal. IMB ra duwe, NPWP napa? Wah, paling kecangkeman nek ana negara ora ngu. Lho kula kiai lah di NPWP. Karena saya gentleman, kula nu di mobil di STNK, jadi saya elek-elek kula cek bayar lah, ratan malah urun, kula bayar STNK. Lah sampean ra melok mobil, melok ngogang nganggo ratan ya, Pak. Ora tau melok gawe. Gasap gitu, gasap. Paham? Cobalah kita berlatih fair. Ya, sesuatu yang kita haruskan ya kita sendiri yang melakukan, jangan orang lah, jangan orang. Nak kowe mantep kiai dungane mandi aja mbok tuntun. Mbah dungane jenengan mandi kula lampahi kok ngoten. Lah nak kowe majibno donga mandi lakoni dhewe. Mandek-mandekno dhewe. Aja kok wong liya kon mandi. Iya kaya wong kafir Mekah. Kanjeng Nabi sing dibebani kon ngrubah Mekah dadi kaya negara-negara lain iku mah. Tapi mereka sendiri kan tidak bisa merubah. Lah nek mereka yakin aku dhewe ra iso, Nabi Muhammad ra iso ya wajar padha ra isane selesai. Selesai lah. Nah misalnya, tapi dia ngaku nabi kok ora iso. Lu ngaku nabi urusannya mengenalkan manusia kepada Allah. Lah nek iku Nabi Muhammad gagal, salah Nabi Muhammad. Mergo itu sebagai tugas. Paham ya? Dan saat ini ngoten zaman akhir. Kerkecelok kiai wali, tuwamune pirang-pirang, tapi ora urusan maca tasbih, maca tahmid. Wong yo dadi DPR, yo buka toko. Mulai sering sowan kiai-kiai terkenal. Tamu sak mono iki 90% urusan dunia. Urusan apa? Dunia. Kadang kiai ini geleme metuki terus terkenal kiai apian. Aku lho mboten purun. Buan ra tamu lah, mari sumpek. Nggih kula stani ati. Paling marat paling banter marat teng Indonesia saniki paling banter kan napa? Paling kula bayangno paling melarat paling banter napa? Saiki melarat ora pati usum. Cilik kula niku wong melarat nganti urusan mangan. Sakniki ini wong paling melarat niku ora urusan mangan. Paling banter gak di TV, gak di CD, nak mangan tetep selesai. Paham gini kula matur tenan nggih. Jadi jangan biasakan hal-hal yang sakral kayak agama dikait-kaitkan dengan dunia. Nak ngoten dunia rusak. Suwe-suwe wong Somalia kecewa, mereka Islam tapi tata negaranya kacau balau. Kita sebagai muslim kalah tertib dengan Italia, dengan Amerika, nanti repot. Kalau agama dibanding-bandingkan dengan duniawi repot. Paham ya? Kalau bolak-balik matur, agama itu kurangnya kebenaran sejati. Kebenaran sejati bisa sampai latih. Kalau sering seminar, misalnya begini, orang yang pakar medis, pakar kedokteran, itu tren umurnya juga 50 tahun, 60 tahun. Sama seperti sampean orang awam, tren umurnya ya sudah. Artinya ilmu kedokteran juga tidak bisa menambah umur. Paham ya? Wong sing sugih di duit triliunan tren umurnya sudah sampai 70. Sing kiri kok sampean mangan arang-arang ya awet nganti sakmono padha. Lah itu agama, karena agama hanya kenal idza jaa ajalhum la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdim. Trennya sama, semua manusia punya tren yang sama.
Sing di duit triliunan terane umure ya suwidak. Pakar medis kedokteran ya suwidak. Sing kere ya suwidak. Sama. Itu maksudnya agama. Kenapa sama? Untuk menunjukkan bahwa keputusan tertinggi tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Enak itu dadi wong sugih, apa-apa kesampaian. Ya repot sing ngomong ngono iku sapa? Wis kali-kali ngomong ngene, dadi wong sugih lara kabeh ngalor ngidul ngurusi dunyane. Enak aku tengok-tengok wis kali-kali melarat sing sombong dadi apik. Wis melarat ngeluh. Wis melarat napa? Wis malah lara kabeh. Mulane ketika ini Abdul Qadir wal faqiru syakir afdalu min humat. Wong fakir kok tukang syukur wis ora ana tandinge. Fakir gaya niku stop. Fakir gaya niku apa? Stop. Kudu ngoten menyen. Kula lah tak nikmati tenan. Kula niku ya rapati sugih tapi tak nikmati urip tak nikmati. Paham ya? Jadi ini perlu kula aturaken bahwa khayal atau hijab pada manusia itu begitu kuat. Nah, lewat ngaji ini monggo hijab-hijab itu dilatih dihilang. Dimulai dari kita percaya kalau makan itu menjadi sebab hidup tentu masih kalah dengan oksigen. Sehingga kita melatih terus. Nanti setelah dengan latihan ini keberhadiran Allah Subhanahu wa ta'ala akan tertanam di hati dan bertahta. Sehingga kita melihat dunia ini bisa melihat ilamu annamal hayatud dunya laibu walahu wasina. Bahwa ini hanya permainan saja. Enggak tahu, misalnya sampean masalah keamanan, misalnya pulau sering kena seminar teng Jogja pulau sering. Sistem keamanan manusia itu sama. Misalnya SBY karena presiden harus dikawal sekian ratus pas pampres, pasukan pengawal presiden. Ujung-ujungnya wedi mati, wedi ditikam orang. Kalau ujung-ujungnya karena takut dibunuh sama. Kue dengan kefikiran kamu layak-layak jadi aman. Justru dilindungi kefikiran itu mau. Kue turun yang gerdu ora ono minat mateni ora ono. Sama. Artinya akhirnya podo-podo selamat. Sing SBY selamat perkara dikawal, perkara kowe ora ono butuh mateni. Gak menarik ya. Padahal turunnya wis aplang-aplang ning gerdu. Tapi orang itu tidak tertarik udah bunuh apa? Mboten apa? Mboten tertarik. Masalah seneng nggih ngoten. Wong cilik dirokok saler ngopi nggih seneng. SBY untuk seneng ya kudu koalisi antar menteri, antar partai politik, boulete untuk seneng ya wangele ra karu. Kudu nundukno sembilan, nundukno Surya Dharma Ali, nundukno ini itu. Ruwete Kak. Sampeyan senenge gampang online. Dia duit 2.000 marah-marah wis bengak-bengok damai. Lah coba kalau kamu jadi orang miskin harusnya gitu. Kalau Pak SBY bisa seneng karena kepresidenannya, saya juga harus bisa seneng karena kemiskinan saya. Sehingga satu saat orang kok malah kowe ngeluh terus loro sampean apa? Kere gak iso manage kekereannya iku mari lo. Mari. Lho kula nate melarat kula nek mati. Harus dilatih. Mulane ngendikane Abdul Qadir wong sugih sing syukur iku jek afdol wong melarat sing sabar. Tapi paling hebat wal faqiru syakir. Wes fakir gaya itu paling hebat ya. Fakir napa? Gaya. Afdalu min Islam itu entek semua. Jadi misalnya anak SBY Pak Yurabi wajar, anak presiden di Pak bojo artis wajar. Barang kowe kiri, aku kiri so Pak Yurabi jos tenan. Butuh keajaiban untuk kayak saya Pak Yurabi. Ya anak SBY Pak Yurabi ku wajar, anak Gus Dur Pak Yurabi nggih wajar. Hanya saya yang butuh keajaiban. Mereka melarat ke Pak Yurabi. Iku jenis al-fakirus syakir. Niku kastane tinggi. Wah, iso guyu kayak ngoten. Presiden iso guyu wajar, menteri iso guyu wajar, tumpakane mobil mewah dikawal. Oke, ora ono sing ngawal, ora ono apa guyu. Penting gak dhewean mawon. Lha niku penting, ilmu-ilmu gini ini penting. Karena Allah itu suka melihat hambanya sing menikmati asarul nikmat, sing menikmati bukti-bukti rahmate Allah. Iku wonten hadis qudsi. Allah ku seneng nak roh kawulane seneng. Mergo nikmat sing dikucurkan. Tapi karena manusa kulino nyepelano nikmat, maka nikmat itu dihilang. Misalnya ngeten, nak cara Allah sampean melarat iso mangan, iso ngombe itu nikmat yang luar biasa. Tapi kadang nikmat itu saja tidak kamu syukuri karena kamu ingin punya mobil, punya jabatan.
Sehingga nikmati somangane kadang kowe paringi kange. Padahal Allah sering gawe contoh wong melarat iso mangan warak, sementara wong sugih stroke mangane lewat infus. Sebetulnya Allah tuh sering bikin contoh yang paradok. Jare sapa wong sugih enak mergo kabeh mangan kesampean. Kalau orang kaya itu stroke, Allah itu tidak kurangnya atau memberi ayat banyak orang kaya enggak nikmati kekayaannya karena stroke. Artinya kaya itu bukan alasan bisa nikmati makan. Kalau Allah maringi stroke mau apa? Menawa cara dicek senengnya mereka di hotel sampean mangan segon seneng sampean. Ya coba ya kalau di hotel tuh penuh sampai 20. Menawa sing sugih mangan ya bingung di paling enak. Jadi cara direkam tingkat nikmati dia bingungnya menawa dhuwur bingung. Sementara orang sampean anane telo fokus, paham ya? Napa? Fokus. Jadi cara ditimbang senengnya banget. Mergo napa? Fokus. Nah, kono menune 20 dadi gak fokus. Cara anak detektore, di detektor itu mungkin tingkat senengnya seneng sam. Ya salam mesti lotok ngeluh, salam deh. Balik-balik uang mesti salahin apa? Salah itu. Orang mlebu napa wal fatirus syakir afdal minal jul. Autos kita sama. Aw yakuna utawa iku laka kedhi sira Muhammad apa betun apa mamin zuhrufin saking masdabin tegese mas. Autar kau to munggah sira Muhammad tasat tegese munggah sira fis sama ing dalem langit. Tasadu tegese munggah sira Muhammad fis sama ing dalem langit alas sulami ing atase tangga. Utawa ngene lho mat nek ngaku nabi utusane pangeran paling gak iso munggah ning langit. Ngono wae walan nukmin lan ora bakal iman kita lirupi kamaring munggah sira Muhammad laura kaita lamun munggah sira fi ing dalem sama. Hatta tunazila singgo nurono sira alina ing atase kita minhasanging sama kitaban ing tulisan. Fihi kali tetep ing dalam kitab tasdiq utawi benerno sira Muhammad. Naqra'uhu kang maca kita ing kitab. Utawa ngene lho mat nek ngaku nabi munggah ning langit terus teko nggo buku. Buku wae kudu sing isine jelas-jelas maklumat pengumuman nek kowe mandat dadi utusane pangeran oleh kurang ajar. Ya tuh kali kowe dadi kiai terus wong sing percaya kultus. Kulo nu anyaran dadi kiai dites tenan. Cara alamati kiai di mirah trimo duwe jimat ini wah lara kabeh. Wong tarif dadi kiai kok kudu diake. Ana nek Quran hadis tarif kiai kudu den apa? Akeh. Lalu kula mulai kiai nganti sakniki mboten nate kula nganggo akeh. Gara-gara niku kula nu mangkel. Kula nu diterkenal lho diake hebat. Ning tarif kiai kok urusan duwe napa? Mau menuruti masyarakat itu macam-macam. Ono sing tarife kudu di Istanbul, ono sing tarife kudu di Aceh, ono sing tarife kudu di Naga napa? Sastra. Ono sing tarife nek disantet ra mandi macam-macam. Santet ra mandi ora mergo kene jaduk sing nyantet lae ra mandi. Senengane kok ngelak-ngelakno kiai. Santet ra mandi kok mengirane lurus. Mbae dukun dhewe wis ora jaduk pas nyebul gak mlayu. Berarti ngobot. Ono kalane mlayu tapi si kiyaine jaduk. Sehingga ora apa? Nah cara kula iso wae, cara kula andok nyalano bukune ra canggih. Paling alamate gak akurat tuh. Sehingga formatnya gak jelas. Senengane kok nyalano kiai. Lah nak nuruti ngoten ra ono baris. Sekarang itu kita ngalami kayak kafir Mekah ini, tarifnya kiai itu macam-macam. Sale wong ape nyalokno bupati donga kiai bareng gak mandi jare kiai ning dongane ngobot. Lagi ini dhewe ya GR salah pas dadi muni dongane mandi. Sehingga pas dadi dianggap Nah cara kula pas dadi lah kowe aja muni mandi. Nggih biasa. Menyang wae dadi bupati. Mergo nek kowe ngunsur pas dadi donga mandi kok pas ra dadi kowe dianggap napa? Ngobot, seloro. Sarah kula tarife kiai ning Quran iku pokoke man ahsanu qaulan mimman da'a napa? Ila Allah wa amila napa? Shalihah wa qala innani minal muslimin. Kiai, ulama, nabi itu pokoknya orang sing ngajak-ajak ilallah. Titik. Kemudian manusia bikin tarif-tarifnya sendiri. Bikin asumsi-asumsinya sendiri. Kayak kafir Mekah bayangno jenenge Muhammad ngaku rasul, tau munggah ning langit. Bareng ngono medun nggawa buku sing ana mandat nak dene sebagai Rasulullah. Walan nu'mina liruqika hatta tunazzila alina kitaban naqra. Ngurep. Mulane kanjeng Nabi makan matur kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasulullah. Aku rak manusa sing dadi rasul, ora ana kaitane mbek terbang ning langit. Saniki niku ngoten zaman akhir saniki niku. Nak rifi kiai ku mbek asumsine masyarakat. Pemenah kiai gede saiki malah rusak-rusakan oleh masyarakat oleh tarif. Mboten kiai ini masyarakat kiai tarif.
Kiai gede takrife sing bupati sowan. Kiai iku lho kiai top, tapi bupati do sowan. Lho kiai top ukurane bupati sowan. Kiai top wis diridani Allah ku titik. Lah nek ora diridani pangeran minimal ya sing nglakoni perintah pangeran, ora ana kok tarif kiai top ku sing disowani napa? Kenapa masyarakat tahu-tahu bikin tarif gini? Sing disowani bupati, sing tamune akeh, sing gulane ora usah nuruti persepsi napa masyarakat. Kalau nganti saat ini kiai yang besok teng pasar be anak. Pertama ada protes, Gus Kiai kok neng pasar. Tidak ben nganti saat ini. Iki ben datang pasar kita warung kalau damai. Sing apinya ini ben ora ya keben kok repot. Musara kula kiai iku wong sing paling bertanggung jawab ning proses beragama. Jika kita di pasar menunjukkan kesederhanaan, nunjukno ning nggone seneng ning Allah nggih pun. Kita ini sering didikte oleh asumsi-asumsi napa? Masyarakat kiai kudu wiki, ora oleh marung, ora oleh ketune coplok, terus ora oleh omongan kasar. Iku omongane napa? Masyarakat kiai dikek pelaturan dekne ora usah napa? Pelaturan. Nek penak dekne. Senengane ngekek pelaturan napa kiai? Dekne bengak-bengak ora apa-apa, tapi nek kiai apa-apa, paham. Nah aku ora gelem ngoten. Kok penak dekne sing lara aku. Bento tapi wae cara kula kethu ora aurat, utawa ketunan kira ketunan titik. Wong cara Islam kedua mboten napa? Aurat, ora wajib ditutupi. Utawa ketunan-ketunan utawa mboten nggih napa? Mboten kok. Lah nek gugur muru alo kiai santri sing model ngoten niku, masyarakat model kowe mbok ketunan khusyuk ya tetep rapati seneng. Wong sing awale nyoal ngoten mbok turuti lah ya rapati seneng. Mergo wong seneng ciri utamane gak kakek nyoal. Aku urip suwe bukan dani ya ngene. Wong wis tukang nyoal ngene iku mbok turuti lah ya tetep rapati seneng. Ngono misale kowe mbok turuti ketunan joban kowe kiai kemal kemul. Mergo wong model ngoten niku wis rapati paham ya.